Teliamura o talba omoni absa kwlwi sak hamyani koktwma manwi nokni borokni samo bachawi kha amchaini MLA jwk. Teliamura Rajnagar amchaini Somir Biswas tei Saraswati Biswasni talba omoni bwsajwla Swarnajit Biswas bemar kotoro kwlaijak. Doctor bai sajakha, cherai Swarnajit Biswasni bwkhao kwpla gwnang. Bono hamrwna bagwi nango phatar hasteo twlangnani tei aboni bagwi nango rang kwbang. Tongmani, chamani, sak naimani 1.5 lakhni slai kwbang rang nango hwnwi sakha nokni borok. Nok nukhungbo aswk chukthaya. Bahai khe phataro twlangnani bwsajwla Swarnajit Biswasno uanamungo kwlaijak buma bupha. Yango doctor bai sajakha, hati barsani bisingo dati dati twlangnani nangnai. Haya khe kotor deramung derai phano mano. Haini bagwi buma bupha songrok lukurokno chubachu sanjajakha. Yagulo o koktwma khwnawi cherai bwsani buma buphani samo bachawi kha amchaini MLA jwk Kolani Saha Rai. Cheraini buma bupha songno ringwi tubukha MLA jwk. Tei kok rikha cheraino sak hamthanio bo chubanai hwnwi. আজকে তেলিয়ামুড়া বিধানসভা কেন্দ্রের রাজনগর নিবাসী সমীর বিশ্বাস আমার সঙ্গে দেখা করতে এসেছিল এবং কিছুদিন আগেও আমি নিউজে এই খবরটি পাই যে তার 5 মাসের শিশু সন্তান, তার হার্টের জটিল অসুস্থতা রয়েছে এবং আমাদের জিবি হাসপাতাল থেকে প্রধানমন্ত্রীর স্কিমে, আরবিএসকের স্কিমে তাকে চেন্নাই শিশু হাসপাতালে রেফার করা হয়েছে। আগামীকালকে বোর্ড বসে বাকি সবগুলো ঠিক করবে। তো ও আর্থিকভাবে প্রচণ্ড দুর্বল, যাওয়ার টাকাটা পর্যন্ত ওর কাছে নেই। ও এসছিল সকালবেলা আমার কাছে। আমি খবর দিয়েছিলাম, বিভিন্ন মাধ্যমে খবরটা দেখে ও এসছিল, দেখা করেছিল। আমি আশ্বস্ত করেছি তার যাওয়া আসার খরচ এবং থাকা খাওয়ার খরচ যা লাগে এটা আমরা ব্যবস্থা করব। তাকে আশ্বস্ত করি এবং আগামী বুধবার দিন তারা যাচ্ছে চেন্নাইয়ের উদ্দেশ্যে তার শিশু সন্তানকে নিয়ে। আমি শিশু সন্তানটির দ্রুত আরোগ্য কামনা করছি এবং রাজ্য সরকারের তরফ থেকে এবং আমার তরফ থেকে যা যা উদ্যোগ গ্রহণ করা, যা যা সাহায্য করার দরকার আমরা সবটাই করব। We are committed to this.